Il y a les Montaigu et les Capulet, des demi-fa de Vérone, qui se tapent les pecs, comme des Lopez sur YouTube. Dans tout ce maelstrom, il y a un Véronais fragile, Roméo, qui match à 200 sur Tinder avec une collégienne bien fraîche au parfum d'Orient, mais gros acquis de la fatalité, parce que la collégienne, c'est Juliette, la petite dernière de la famille rivale. Roméo, il se met bien quand même, il la stalke sur Facebook, il la poque au balcon. Alors dans une auréole de lumière féconde, elle lui montre son pur minois et il en profite pour lui balancer une impro de poétique lover. Darling, faisons l'amour ce soir. Et Juliette, elle fait un salto arrière platonique. Mais là, il y a Thibault de la team Capulet qui se radine ZF pour faire caca dans la trousse de Roméo. Mais ces spadassins ne savent pas se battre et Thibault arrose la map comme un gros troll. Roméo à la rage et contre-attaque posément. Mais tout ce bordel rend vénère le king de Vérone. Alors il kick Roméo dans les limbes de la province française. Amuse. Mais comment réunir nos deux tourtereaux, Milou? C'est le frère Laurent qui sort sa grosse astuce toute ridée. Il donne un petit GHB maison à Juliette et l'enterre sous la terrasse pour faire croire qu'elle a claqué, alors qu'en vrai, elle songeaille à balle. Juste après la pub, Roméo fait un comeback, mais il n'a pas capté que Juju lui faisait une caméra cachée. Il devrait tout rétamer sur son lit de mort. Et du coup, pour la rejoindre, il se met à pitancher une potion magique létale qui l'achève. À ce moment-là, Juju se réveille. Elle mesure l'étendue du délire. Elle n'en peut plus de ce destin inique. Et elle se lance des shurikens direct dans la carotide. Direct dans la carotide. C'est la guerre des boutons qui fout la pression. C'est l'amour du risque et coussin péteur dans ta tragédie classique. C'est Roméo et Juliette. Two households, both alike in dignity, in fair Verona, where we lay our scene. From ancient grudge break to new mutiny, where civil blood makes civil hands unclean. From forth the fatal loins of these two foes, a pair of star-crossed lovers take their life, whose misadventured, piteous overthrows doth with their death bury their parents' strife. The fearful passage of their death marked love and the continuance of their parents' rage, which, but their children's end, naught could remove. C'est Roméo et Juliette.